bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Oche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Teng'aki ritoke moigwe, aa, ee. Minto mwanyagetinge bono gaiga tore Manga Heritage ase akorokwa emuseum y'egekoro giaito ki'omogusii. Neng'ana yatoikire iga iga nogochia gokwanera igoro y'okwegerera ekegusii. Enamba eyemo, ekegusii ngento ki, naende ng'ai giachire bogorochi kegororwe. Eyio nere eng'ana yatoretire aa, yokoroba ase giachire bogorochi. Iga igo gose korigereria ng'a ensemo yane yokoria ntobwate omoga ensemo yane yokoba okomosi, ntobwate omogaka nyakundi, Okari, ngochia are gotwerera ayaro goetera ase ekegusii ekio. Gati gati iga iga, naigwe ng'a iga abwate omonwa ogwansa, tiga amotebie ekwanere amarieta bweka. Mbora inche igo nkorogoka bagende mointo Omonguru, Monguru mointo bwa Atambo, Atambo mointo o Nyakundi, Nyakundi mointo o Manwa. Na inche igo natirire emanga eye, nkare gocha iga iga minto mwanyagetinga ekegusii giaito toroche ng'a ngosira gekare, igo narure mwamanwa manga nse, naro ayio ambegete iga iga. Ensemo yane y'okoria iga aa aye omorigereria o DCTV, ntobwate omogaka nabo okorora ng'a nanywete amabere buya, na omorigereria bosio akona kogira morakera erongori y'obori y'ekenungu, nere anyure, tiga nere atotebie amarieta. Mbuya mono moraria na abanto baito mwa mogusii na mwanyagetinga ase mwabeta, nabo nanywete amabere buya iga korwa ase omong'ina okorokwa Neria Magoma, mosubati bonde ria Onyandonge. Inche igo nkorokwa George Nyakundi gose Kirera, omwana o Charles Nyakundi bw'Onsongo Omosito, Mosito o Michira, Michira o Gatumba, Gatumba o Kimonge, Kimonge o Riose, Abachokororia ba Nyaboke omokungu o kabere omogusii. Igaa igo nkobaakera buya ase ogocha morari na abanto baminto, mwache igaa mogetwe chieni manga igoro ase eburi ya Mwanyagetinge Heritage Centre ase tobwate ekegusii na ase tokoigekera ekegusii giaito. Mbuya mono. Nkoirana aria aye oria otorigereretie ensemo ase nachakire tokoba gokwana gw'okomosi, omogaka naro oikaransete ase ekerogo gi'ekegusii nyamagoro atato, iga are go nare komotebia atotebie nere amarieta aye na chisokoro chiaye nakuna nonye ibere isato gochia motwe, korwa ororo tomanye gokunama. Komanya ng'ai twachire borogochi ase ekegusii giaito, na naki torakiegere. Omogaka. Inche iga nkorokwa Okari Nyakundi, Nyakundi ne echwara, tata orenge korokwa Nyakundi echwara, orenge korokwa Amarieta yaichwara nyakundi obogonko okwerete kodiaga aaria Kisumu ekero achiete gosibwa, na omogambi orenge korokwa Onsongo emiaka eyio emekoro. Abanto baiboretwe engaki eyio ya mwaka ishirini na saba mpaka ishirini na tisa mpaka sarasini, bonsi nabo okoigwa bakorokwa nyakundi ichwara nyataige. Inche iga ndwete enyomba y'omong'ina okorokwa Nyagontuga, oyio Nyagontuga nere okangonta oyo ong'e atarenge omong'ina omong'aini, agacha gotoka ng'a Nyakundi otokire omwana o Nyakundi, obeire egesaku ekenene bono kebwate chingongo chionsi chi'amaate na rogoro, inse y'emanga. na emangarogoro yonsi, abagetutu, na abanto bande bamwabo bamosweta ngoge. Ontugana nabo totiirete iga mpaka togachia gosoa mw'omong'ina Nyaboke, oyio orenge orenge korokwa Emesanchwa, Omogusii, eri nere otogete na omwana orenge korokwa Ibabe, akagendereria eyio. Aye ntokwane ayande ntokwane, ekegusii eke ng'aki kia ng'ai kiaruete, ng'aki giachete, naende ng'aki kere ang'e gosira. Mbuya mono sana omogaka Okari. Bono nari twaikire chingaki aye oria otorigerereti totagete gokoreka gose gochaka eng'ana eria entuani. Eng'ana entuani neng'aki? Inee! Aye omogusii oria, ing'ai twachire borogochi goetera nekemira gi'ekegusii? Chinsemo ne chinyinge ebinto biachire borogochi, bono are gocha koboria. Aye George, karatotebie ng'o nsemo ki naki kwarorire twachire bogeka ase abwo atakeire gochokwa? Mbuya mono omoraria, mbuya mono. Ase korigereria oboroso bwa omogusii, nabo okorora ase aange twachire bogeka, chinsinyo chionsi twachire bogeka. Oansere obomenyo bw'omogusii na omogusii are komenya obomenyo obwo mboiyo. Riberera riria riare koba ase omochie bw'omogusii, omogusii nare gokina, abaamate naki barenge bare gosanga oboamate mboiyo, obogambi bw'omogusii naki bwarenge, na obotenenku gose obonda bw'omogusii Bono iga gwasarigwe, omaye gwansera egento ekenene keria giasarigwe kabisa nomonwa oyo oito okorokwa ekegusii. Ntware gocha koba oo buna abanto bakorokwa abagusii, onye ntwabwate omonwa okorokwa ekegusii. Bono iga natogendererete konya gokina, ekegusii giakorori gia kia kiakororirwe ne nemenwa ende twaburukanire. Amaache arenge amaragwa, ekegusii giaito gekenenegete buya kabisa, bono kiabeire eturubo. Ebinto ebi bionsi biaretire emechando ase omogusii nabete ense engima. Buya mono sana. Toirane ensemo ende ngochia koboria omogaka Okari. Torigererie ekero omonto agokunama egesaku, ekero omonto agokunama egesaku, mochando ki ororekanire oo kwarorire mochando gete obeire ororo, mechando ki orarore igoro ya ogokunama egesaku buna kare giagakunamirwe, bono iga engaki eye mochando ki okaria oroche orakwanere ensemo eywo ya ogokunama egesaku. Intwe abanto ba Mwanyagetinge abagusii, abanto b'ororeria oromo, barwete korwa ase omogaka oyomo okorokwa Mogusii, engaki eyio nabo twarenge na obuya bwaito, nonya bobe bwarenge, lakini ntwarenge na obuya obonge. Omonwa oyo oito bwa omogusii bwa okegusii, oria omonwa oyo na omwando oito. Togotwara mwando otabwati buna okonyoteba oikere monto onde. Omanye ekegusii eke giaito kegosira engaki eye ya bono buna giasoire gotengechigwa iga. Igo bono igenga abanto barusirie chianga, bakominyoka getirianda, obosooku kera omonto amoroche, ne kera omonto buna amete. Ekiagera nogenda ase chikabira echi chinde, abagere, abamanyi, na abasugisi, Kagwaikire ororo baigure ng'a aye tori kabira yabo, iga bagokomonya omonwa obo, bagogosengenya. Bono intwe abana baito mbamanyeti kegusii, bachire abagere bachire gose chikabira chinde monwa ki gose bakoba barabamonye, barabasengenye. Ekero otabwati omonwa oino igo onge omoto omotomwa, ekeera. Omonwa oyo noronge ebetirori ekogendia. Ching'encho chiaino ne chimbachero chiaino, na, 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 na kera egento kiaino, na omonwa oino noro okobagendia. Igo bono buna omo, omo, omonwa oyo oito okabwate emechando iga, na omogusii omogima bono okabwate emechando. Yagera twaikaransa iga abararia, twatebia abanto baito mwanyagetinga yonsi ng'a tarera, rora ango ase emechando y'omonwa yachakerete. Mbuya mono sana omogaka Okari, tiga ng'ira na ase esimba ende ere gati ya omogaka kabisa, endo mh, nere atotebi naki, naboria eng'ana eyemo. Naende ndete koyeirora koyeboria, Ekegusii kiarure obwo nomonwa oito, lakini bono etagete inchera ki tokorigia gose mbongencho ki torakore mpaka tochie koirania omonwa oyo oito bw'ekegusii? Ngencho ki ng'aki torachie gosamicha amang'ana korwa ayio, nki torakore mpaka toiranie omonwa oito bw'ekegusii? Ee. Buna bono abaminto baeresire baeresire buya, ko ntaragenda ng'a naki tokoirania ekegusii giaito, tiga toramanya ng'a ng'ai gesirerete. Bono basongo kibacha, nabwo kobacha gusii igo baretete ebitamutamu na amarangeti. Bakaebereria abagusii, abagusii tokeanga ase engencho y'obotaka togancha abasongo. Bono eri toiranie ekegusii giaito, goika toreancha. Ekero bwanchire, nario okoegerera oyomino, naye koegerera, kwaegerera na ekegusii. Onye ntori gochia korora buya, kobacha namarangeti aya, bacha nebitamutamu, bagatoira tokarora nabwo abanto b'engencho. Mpaka bakarusia amarieta y'omogusii, buna bono nkorokwa Kebagendi, bariroka ng'a inche erieta riane ng'a eri neria ekerecha. Ng'a tokogenda ng'a na Ezekieli, ng'a bono erio gokwarokwa igo, bono nari kwaba timaeti Ezekieli gose nerirorio neria abamalaika, gose rende nonye na Ezekieli na omonto okwete, akarokwa akarokwa Ezekieli. Bono naende bagacha abasongo aba onye ntori gochia korora buya. Nonye nebicha okonyora bakabegete eya nyachieni, igo babegete ebicha emwamu, lakini barabwo ase eng'encho bakwebaka beanchete, banyora ng'a yayio esero banyeroke babeke endabu. Bono naintwe abagusii igo tware gweancha, togweancha intoirane ekegusii giaito buna kiarenge. totari gwechaya. Naende abasongo aba baretire egento kende aya minto mwanyagetinga enyamori gochia korora buya. Baretire buna bono egento kegendererete igo ogokumia ng'a nonye ne chingobo twakaboiri, chianga chiaito twakabekire chia amasikani bachirusirie ororo. Bono rero, tori komanya momura. Tori komanya nyaroka, tori komanya mokungu. Barusirie ororo, bachire egento kende bono kerokio togakumetie, naende batwebereirie ng'a chibesa chiatomirwe, ing'a buna bono omogwekano iga, ing'a ntake ko konywa amasiko. Kai. Araria aya, motare Irora koyagingeria. eng'ana eye, igo tori go- tori kogenda isiko ria isasi. Iga nabo abasongo baretire, buna baretete ebitamutamu, baretire chingencho chiabo bakare gotooneria. Bono, abagaka baito, motare kogikeria amang'ana aya, Inee! Ndanywe amasiko, ntonyore omwana gose? Aratigeire abo. Mbuya mono sana arorire omwaka okari na egento eki kiamo kiamobwatire kiamokunire aye oria otorigerereti eng'ana eye neyao okari naki kware komenya. Amang'ana aya namakong'u, na omosongo oyo. Buna omogaka monguru ateba iga aetete ekanisa na esukuru. Abanto bonsi pi kabatoreka kere ekanisa egatoka ekenyoro na esukuru, bagateba ng'a omonto ogokwana ekegusii ng'a oyio bono iga are nyuma yaani tagenderereti aba ekenyamorero backward. Bono esukuru bagachia bakang'aina abalimu, omwana okonuga ekegusii buya okonuga, bakareta egento bakoroka ng'a etisiki, ng'a oegwe egento ekio, omwana oyio ataraenda nka morogoba oitwe ebibogo. Omonwe bwa ekegusii ogasoa gokenywa, abana bagakwana ekegusii ekiya igo, omwana osoa konanageria kenyamorero na monwe na menwe ende. Twabwatokire omonwe oito. Tokomonyererana, obomo obo bwaito twabwate bwensi pi obo, egento gekoba totari bo to obomo obo bwasirire, nokobwatoka eke omonwa oito. Bono buna igo. Mbuya mono sana omogaka Okari, moigwete buna akwanire amang'ana amakong'u ekegusii, naki kiarenge buna engoba ensemo ende, ekero okomonya oyomino ng'a aria moino ndomeng'ane, nabo okonyora onde oria omobisa taigweti. Mbagatumire amang'ana ye chimbachero, nabo okweusia ase egekundi ki'abanto gose egurubu y'abanto, ekero ogotebia oyomino ng'aki ndomeng'ane, oria takomanya komanya ng'aki nki akwana, mwachi mwabo. Bono ensemo nere nkoirana agakoboria, Twararigereirie naki magoso ekegusii naki kebwate kiasarekire, amagoso aya atonyorire. Inee! Aye omogaka nyakure, inchera ki torakore bono? Ngento ki torabeke mpaka gee toirane ase oboroso bw'ekegusii? Mbuya mono omoraria, mbuya mono, enchera eyio nenkong'u, ris ribori erio nonye rire rigusu ase omonwe oo, ribori eri nerikong'u. Egento tobwenerete koraitona ritang'ani, nkeri na ekegusii eke nki keratokonye, gose ekegusii eke ngiatokonyete, aba ba batorigereretie bono iga, okonyora sokoro oria obo, tari sokoro, sokoro oria, iga achiete akabatiswa, akaegwa ebitamutamu omogaka omonguru ateba, akaegwa na oborangeti, akagenda ekanisa. Akaibora omogaka oyio tokoroka sokoro, sokoro nere akagenda ekerisia gose akagenda ekanisa, aka akaereswa akaegwa amaegerio y'omonwa bw'ekenyamorero, akagenda ekanisa yaba abayahudi, ekiagera chikanisa echi chirote abayahudi intwe togatiga omoroberi oito oria bwa omogusii. Oyio nsokoro, toche tata, tata bono nekegori kia gatato, nere oirirwe esukuru, ochire ebitabu bia abasongo, chimbachero chiria chia abasongo, na ekemira egekoro keria kia abas abaisraeli. Bono iga ekanisa ekero yachete gose iga erwete bogere, noo ba bachete ritang'ani, abagere ebare koroka engoro yabo ebare konyeroka Nyasaye. Bono igo ogende ekanisa ende yonsi egoteba ng'a Nyasaye, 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 eki na ekegere etari moroberi bwa omogusii. Ing'irane riribori erio kwamboria nateba ne rikong'u, omonto sokoro oria orenge omoyahudi, Akaibora sokoro ore Omoyahudi, ekiagera ebinto baare koereswa nebisiko. Sokoro akaibora tata ore Omoyahudi mono kabisa, ekiagera ochire esukuru oorokereirwe ebitabu, obeire bie omosongo. Ong'iboire igaa, oroche nimbe omogusii? Inche tinkoba mogusii, ndabe Omoyahudi mono, gose omosongo mono kobua omogusii. Lakini bono toirane, inki rende tokwerokera abagusii? Inki tokwerokera intwe na noa abagusii tore, tokoegwa amasakara aria egeserekari gose na esukuru, kwa ase nare arikire na egesaku kwarika omogusii. Tokorika omoyahudi gose omosongo, ekiagera to aye bono ororeri rwao ndori ase ekegusii. Naende ntogwancha noroche abanto bakonya go gokura naki, ng'a mosacha tanyuoma omosacha onde, abasongo abwo nkonyuomana bare. Bono inwe mokobwatia ekemira eki gose ekegusii eki kia abasongo, Motakonyuomana rende torore intwe abagusii togenderere naranyigwete. Gwa gwa gwa. Bono rende omoraria ngokobori tore kobori tore iga. Nyuma otaramboria omogaka Eh. nare korakume ng'a gwa Eh. gwa nkeria ng'aki nabo ya nabo yaani tosirete enchera yaito ya oboroso bwaito. Twabogeire. Twabogeire atambe eng'encho eye. Bono omogaka oyo omonguru naye kwareta baka eng'ana eye goteba ng'a ng'a nabo orasa konyuoma, noboria oreri na mokaye, obori boria oreri na omong'ina oye. Mbancherane eng'ana eye? Aya iga abarentire abarentire emechando eye, abarentire emechando eye, na abanto aba bachire ne chibese, buna bachete na amarangeti engaki eria. Bono, ing'aki togokora amang'ana aya tabwate abana baito abagusii? Ing'aki togokora toirane chingencho chiria chi'omogusii obware gotaka konyuoma ogotoma esigani? Aya naro natebe ng'a toyagikerie, bono okoboria ao mwaboria ng'a naki togokora toirane aria. Nare koteba iga, chinkuba chiraa, chinsara chiraa, gochiakarwanirie ababisa. Bono obobisa bore bono, naba bagocha goteba ng'a omosacha na omosacha anyuome omosacha onde. Omokungu na omokungu anyuome omokungu onde. Tiga tobogorie chinsara, na amatimo, ne ching'aya, torwanie chingencho echi kare gocha chingeni chigosaria ekegusii giaito. Na abagaaka baria batigarete bagaaka ntorasira, ntoraera, toche amo, twanchane buna omogusii oria o kare. Na oyorabe abagochia koba bono chinguba chiaito gotwabogoirie echi, na abarai baito baria tochorete batobwate sie mwamogusia eye egenderere, tari bibe togokora, gose totagete gokora egento ki'engencho, abanto bamanye ng'a intwe nabagusii kamiri. Ninde mwanyagetinge ase engencho ye chingaki, baria morigereretie amo nabagaaka aba bagosoiri, baibekie na gotaka korwana esegi enene, ne chinguba, na amatimo, na emioro, ne chinungu, y'okoirania ekegusii giaito, igo orayanyore amang'ana aya goetera ase etibi yao ya Ndizi TV, omoroberi okoretwa nomoraria bwa Paziko Gichana. Basi nkoirana tore etunda ende ya kabere, Monguru abwate Roho. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Ebi nebikomesa tata, biragosaria amaiso. Nagotebi ng'a nakorangeria? Ee, naigwe. Naki kwamotebia? Nkera nachire. Nkwache ekero nakorangeria? Bono tocheti rende. Araria akayia goaka. Aya. Gwanchire mbe omosani oo. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Bono twairanire naende engaki ende ya kabere, togochia gokwanera amang'ana aria amating'u, gose amaiga aria atato, aria akwegerera omogusii. Bono iga ensemo yane y'okorio, intagete koboria omogaka oito omogetutu Nyakundi Okari atoeresere ng'a amaiga aya atato narari kwanza alafu tomanye konyora nki riiga ritang'ani ndiriri, eria kabere ndiriri, amaiga aya atato naro chisiro chigokonya omogusii. Inee! Omogaka Nyakundi Okari, amaiga aya atato narari aya bono? Mwamogusii mwensi, iga togokwana buna ere, intwe mwamogusii mogusii Bokima mbwakaire botarugeiri namaiga atato. Igo amaiga aya atato naende nararenge oo ase amang'ana aya atato aito atogendiri mpaka bono ase tore iga. Amang'ana aya aito arenge omwando oito, obogambi bwaito, na obotenenku bwaito. Bono amang'ana aya atato iga achiete akaba buna amaiga aito. agotokonya koruga amang'ana aito y'omogusii onsi. Igo buna bono totebere omwando oito, kera egesaku nkebwate omwando obo. Emiando nere okoegwa mokobia ekorwa korwa ase chisokoro ne chisokoro, yanya koenanwa gochia motwe, gekogenda gochia motwe, buna bono nateba ng'a omonwe bw'ekegusii na omwando oito. Yagerire bono twanyora ng'a omwando oyo bw'omonwe bwaito bw'ekegusii igo okare korwa koboko. Yagera ng'a tokurere abanto ekurate ing'a ng'ombe ng'ombe ntoki inse bamuraira na togekere ekegusii eke giaito nonye mwachire kominyoki chiombe echio chia egesongo mogochibwata goiterwa more isiko. Emiando yaito yabogeire, ching'encho chiaito chiabogeire, kera egento kiabogeire, rero nonye na omogaka takonyara amanyinga are amaboko aye, ebibe bire amaboko ya abanto, nonye omwana oito okoenana. Mbuya mono Ngochia ore morari. komentera naende baadaye gochia abwo ase amang'ana ya omwando kiagera ndoche ng'a abwo amang'ana aro amabibo. Nare koracha ase omogaka monguru. Ntobwate riiga ria kabere riarokwo ng'a obotenenku bwaito. Bono obotenenku bwaito mborobio obo, riiga eri ng'aki orarikwane? Ee, obotenenku bwaito riiga eri ria kabere. Nkorabainyorie ekegusii kegokwana ng'a nsinyo makwanwa mbamura etabwati. Bono obotenenku bw'omogusii omura kobare mochie, obwo nobotenenku. Naende ekegusii gegateba ng'a okoibora nkuya kogakora mokungu monyaka nting'ana. Bono riria kare egento naende kiare gokora omonto abe omotenenku, onde ore nabaiseke bange, kobasoka ng'ombe, otware obokama, omotenenku bwarenge korokwa ng'a omonyakama. Bono naki iga totagete koirania riiga eri riaito ria kabere, toriranie rende ng'a inee, Bakungu komwanyuomana, ng'ai togocha korusia obotenenku obo bw'abana? Basacha komwanyuomana, ng'ai togocha korusia abamura koyakura, torangerie ng'a bamura tokonye, ntotware abana? Riiga eri ria kabere iga ndiri gosira? Naki bono togokura ng'a yaya ayio ntori gochia gwancha buna omogusii, nonye atebire ng'a ng'aki kwamwena buna omorogi ore na bamura. Nonye na omorogi karenge omorogi kare na bamura, riria kiare koba ng'a kiabeire nsaa sita igoro igoro rito riarutwa kerama omorogi oyio ochia oitwa, kaiborete abamura monto mori gochiesa ororo. Bono oyore na bamura. Obotenenku mboro, nere oyo nonya namari okogenda rende gochia korigia isiko. Bono basacha moche mobiare bori moroke abana ki mwanyuomana, twangire riiga eri ria gatato ria kabere ntori korisiria, twagikeire. Mbuya mono sana, mbuya mono sana omogaka Monguru, bwereire buya, naende bono tiga tosuke ensemo ende toende ase omogaka Nyakundi nere aratwerera igoro yobo riiga eri riobogambi bwaito bw'omogusii, ng'aki bware naende ng'aki rire. Toa to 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 toango to toigorere toi tomanorere torore. Mwanyagetinge y'amaiga atato. Amaiga atato naro are gotorugera obokima, twaragera, twasenda ebitore, twakina. Amaiga atato. Eriiga erimo ribe rirwe ororo, omorero okorima. Eri ria gatato neri riiga gose esiiro y'obogambi. Komenta noyominto oyio, ekero ere bagoteba na abamura na banyoma na omosacha na omosacha, nabo tokonyora chiombe naende chinyinge sana, ngoakana bare chiombe omogaka, Tokumia, igo bono tokumia. Obotenenku batomora. Eh, obotenenku boro. Tokumia. Tokumia ekiagera eki nekerero, eki nekerero. Naende Muma mbuma yariete moro egatiga egete wa Eh, eki nekerero, ekiagera mbache batwakana abamura aba bakwanga ekiagera. Igo togotebiwa buna ki kera omonto nabwate obomaene bwaye, eyio human rights. Museveni iga achia kwomia omotwe na gento eki ngetoka boganda, ebenki y'ense engima eye yateba tari konyora nonya na esiringi akorere amagenderero. Aya, bono eki nekerero. Obotenenku bwaito nabana ne chiombe. Bono obotenenku bwaito Batoreteire tokore family bana mbayo. Karatiga. Obotenenku bwaito oboremo bwaito gusii bwakeire ng'ombe nchiyo. Tiga banyomane. Bono obotenenku Tiga banyomane rende ekiagera ntobwati Aba nereri. twaikire ko- kobiara baerire bagochi korwa. Ing'ai bagochi korwa. Rigeri Rigeri ria gatato riobogambi bono nari ngochera noroche nabagaka bakoiguna baretirwe. Yaya oborimo mboiyo gusii abanto bang'anyire, abamura rende batakonyuomana, gose ntomentekana rende oborimo bwaerire, tokonyuomana siko gakonyuomana omogaka monguru bana mbaiyo, bono nabo oborimo bokonya komentekana bogare. Tari ayio nare gokwana ase esiro y'obogambi. Esiro y'obogambi iga egwansera egento gete narorire sana, omonto agotebia buna aye. Abanto abwo bamura abwo bamino ebagochaete, ebagochaete, na bakogorora mbakogorore bakonyare, mboro nagotebia egento, gagoteba nimaete nonchaete. Omogusii iga echaete ritang'ani, omogusii iga echaete, naki okoigwa nonya ne chiofisi echi twetire goeta okoigwa omo omogusii onde ochire, oteba ng'a ah apa Hakuna haja ya kuongea lugha yetu, abanto aba baraigwe ne ukabila tobwate. Ukabila ki naye kore omogusii? Korwa kare obogambi ebware gwanchera nyomba. Ebirogo ebi toikaransete ebitumbe ebi ebibwate amaiga atato, gose korigereria buya ebibwate amagoro atato. Obogambi obware gwanchera nyomba. Amaiga iga are koba atato. Obogambi bware gwanchera aria, naende igo bware gwanchera ase omokungu. Na abakungu bono iga ebagotebia buna, abakungu emochaire roka gusii igaa, ebiombe ebinge ebinge bigoteba human rights, kwanya koigwa human rights ekoegerera omosacha, na abakungu. Obogambi bwa omogusii igo bwancherete omokungu, ekerogo kogerigete nyomba egetumbe kiao, nere okoeresa abana naki ng'a oria ogochesera ekerogo gia ise. Obogambi bwansera aria, naye kwamanya tori goikaransa ririndi riaye, amachiko noo are gwansera aria obogambi. To bono twatebigwe egesongo na abang'ina ebare weaker sex, na barabwo mbenyareti. Na kare twamanyete egesarate abagaaka bare kogenda ase egesarate, abanto bagenda mogondo, bakinia omochie na abakungu. Bono twatebigwe buna ebare weaker sex yaani ebare naki bono eamate etenyareti. Bono baretire egento ase ekenyamorero bagoteba ng'a empowerment of women. Abakungu batebigwe emochie aire, bakinigwe, bono obogambi bwarure ase bwarenge, bwasoire ase abakungu. Etotagete koirania ekegusii iga. Tosegete abasubati baito, abang'ina baito, ekiagera nabwo barenge abagambi. Nonya na ebuku egoteba naki Abang'ina yarenge. mbarenge bagambi. Tiga nda- ndakora, tiga Eh? ndakora, tiga ndakora, Yaya. tiga ndakora. Ekero omong'ina akorageire korwa nyomba akoboirie korwa nyomba buya igo akoeire orotanga rwao okogenda gochia iga abwo isiko, Igo orosiri oigekire nomong'ina. Igo okogamba mbuya. Egekorokwa ase egesongo delegated powers. Omong'ina nere ore kogamba buna Aroni are gokwana, Nyasae atebetie Aroni, eeh Moses, genda Aroni nakwa nakwane. Omong'ina nere orenge omogambi ase ekegusii giaito. Lakini bono batebigwe mochaire, inwe mori bogambi, emokoreundererigwa, bono baunereirie abagaaka. Toirane chimbachero ne ching'egekero chiaito chi'omogusii, igo yare gwansera nyomba oruge obokima, na moetana goika obokima borobwo kware koria. Obwo nobogambi. Tomanye goika gesarate abanto babundiswe naki babwenerete komenya. Eh, togochiera moka abande, eyio nyabara nyabarachiere eyio omwaka. Ogenda aria, omanye komo egere abagaka baanse kong'usa ebinuse, amang'ana ayio naro mwabundiswe obogambi bwacha hatua kwa hatua. Kwanyora na omosae oyo iga aria gesarate twarorire oyo osiko, ne ribambo omomura ribambo, nabo ako ako ako. akogayana, gose nabo akoraa abande, obogambi bwacha. Bono iga, twarenda toroche ngesarati tore twarendire chiombe chiaito chiaito. Bono iga abasae, banyorire chigasi, egasi nero obotenenku bwaito. Onde taiyo okobundisa omwana oyo gocha ng'a tware komoeresa, twamoigeka mpaka osoa, basoire chigasi. Obotenenku obwo nobwaito. Bamanya kogenda iga aria, baansa korina ebisubati iga aria, gose abasubati baansa korina ebimura gochia aria gochia aria. Naye ogendererete gokwana George, nare gotiga orakirie asinini. Narora omogaka Okari Oitabire. okoigwa ng'a noo ase nare ebinto bitagenda buya ng'a ng'a bakungu tari barobwo bare koba abagambi. O egento eke ng'aki ng'a karaki karagekwana ango nakoire ribaga ng'a karakwane ango. Erieta erio okorokwa ndiri ria mogusia eri George, erio chiotugute. Aa inche nkorokwa Aye Kirera, nichuara. Ichuara Nyataige, Eh, Nyataige. Nyakundi. Eh. Eh, inche ninche Eh, Bas. Nyakundi. Gwantogina Bono Kirera. obogambi bwaito eh, mbwarenge laini ya abasubati baito. Abasubati baito nonye gagokogamba, iga arenge kogambera omogaka oye nyomba aria omomonyerera ng'a ng'a aria, ochobe iga. Naende omosubati orenge oruete enyomba y'obogambi, omoremu, nere oratebie omogaka oye ng'a igwa omogaka omanya konya ye omosubati oyo nomogambi. Eki nakio ogokeroka gose omwaka Bono tiarenge ya general yaani ya binto ebi bionsi. Obogambi bwaito iga bwarenge gochakera omwana kabiarwa omomura. Naki kiagerete Oisera akaba omogambi mpaka akagota, ekiagera Oisera nabo abwate abana abayia abasubati basoete chiombe chinyinge, lakini omogambi akabora, ekiagera omokungu oye onye gontuga omonene konya taranyora mwana momura. Noyo obogambi bwarengete. Ngokorane. Noyonde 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 onyankore. Omogaka okare karabekere chiago, karabekere chia naye omogaka nyakundi. Omogaka nyakundi ochire kare yaye karakira ake. Ekiagera ndoche bado ba amang'ana aya bado abwatire ense ekiagera ndoche ng'a monguru agoteba ng'a kamoranche eng'ana eye yabetire ense. Abeke monwa. Eh, naki omonguru naki. Igwa, korwa kare omogusii, mokungu tanya koba mogambi. Baminto. Iga ere ng'a oyo nyakundi okora ng'a ntobwate ogosemia na okogamba. Omokungu iga are gosemia abana chinyaroka nyomba, obatebie ng'a kore iga na iga na iga, erite, okwo tari okogamba. Aya, naende ogosemia, na omogambi omosacha kore kore mogambi, omokungu nabo agochia oteba ng'aki yaya omogaka naigwe gokomonywa. Igo. Chiera oko, okwo tari kogamba, na ogosemia. Bono obogambi nobwao, na obosemi nobwao. Mbuya mono. Aye nomogetutu, mosweta. Mosweta. Mochokoro oria o nyakundi, mogetutu, kang'ana agankundi iga. Agankundi iga agatutu. Manwa, osioma, omogetutu oyo. Naye inche nomosweta. Oibabe kamiri. Oibabe kamiri. Abana b'omokungu omonda. Nyaboke. Omokungu omo karatiga nyaboke. Nyagontuga. Nyagontuga. Nyagontuga nomogoisera. Ah, ah. Na nyamagu nya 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 Omokungu omonene. nya Naende mo orori. Okay. Mbuya mono. Ah, mbuya mono. Nere oboretwe abana. Aya, bono omokungu oyo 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 nyokokoro ekiagera tari nyoko nyoko nyokokoro Magokoro. nere orenge mokoisera Mogoisera. akanyora agasubati kande korwa bogirango kagacha koroba ogacha gotuka Ogirangarari. Omokeira. Omokeira. Mokeira omokungu omwana omogusii namba isano emo. Korwa enyomba ya omanga. Onye bono ogocha inde iga abwo, abagaka aba abeanchete. Onye tari omokungu oria orenge omogambi. Omogambi akarigia omosubati omokeira, agacha korobwa. Ekero omogaka oisera akumeti iga aaria, ngocha koba kwarenge oo buna omogetutu. Akamanya koreta omosamo bono Aya, tiga nkore bono ng'ende. omogambi boria omokungu boria tari Omorari- mogambi omorari- boria tari mogambi Ase boria ki? nekisemi arigetie ng'aki agoteneni mwaye Tari kenyora, tari banto arenge kogambera. Tiga omwaka bono etibi eye mbiere omong'ina oyo onye atarenge omong'aini akaigeka abamura boisera bakamogatera nchera barore momura ki oyo ogocha konyuoma. Tari bamura boisera Nyankore bamura bonyankore omwabo Isera Mbuya mono, mokogoti. mbuya mono. Iga nero nero otagete obogambi bw'omwaka oyo momura omwabo oyo. Omokungu oyo nomogambi oyo omokungu oyo. Aye omwanche omorigereria oria otorigereretie, bono abagaaka babwatire riberera, bono nabwo batagete kwera amang'ana buna yare. Onye tari nyagontuga, mogetutu tare gotoka. Yaya. Na omogetutu oyo tose kogenda gochia ime kabisa. Enyomba y'omong'ina. Nenyomba y'omong'ina. Eyio egerete omogaka o Kari aikaransete igaa korwa mwa monyerero mwa bogonko, na omogaka monguru aikaransete aa korwa maate aria mwa manwa, tare gotoka. Na inche igaa kirere aka nare gotoka. Onye tari omokungu ogambete okorokwa Nyagontuga, Ekero omosacha oye akare aaria na nyamesanchu oye, akare iga aaria ere aigete, ntware gotoka. Igo mobasa goteba naki- Tabautisa obogambi ne Karatiga. chisemi. Echi ne chisemi. Na obogambi mbore okogambera abanto. Echi ne chisemi chia nyomba are nkwe ng'aki banche aya iga i obogambi obo. Natebetie omosacha oye arete omokungu oye. Eh, Natebetie omosacha oye. Gambatanane. eh, Yanga toratanane obogambi. Gambatanane. eh, Omonto okorokwa omogambi eh. noyo okoegwa enyimbo buna oyo aetwe iga, oegwa negutwa. Monto mosemia gose bong'aini ase taiyo akoegwa ng'aki engao eye Egutwa eye, bono nyakundi tiga atotebie ase omokungu oyo aeretwe egutwa. Omokungu oyo ekero achiete koreta omosubati, nabegete neboeti buna omosa- Ekiore, ekiore, nabegete ekiore, akabogoria eng'aya, akabogoria eng'aya, akabogoria nonya ne ritimo, naye kwamobekerete, naye kwamobekerete, naye kwamobekerete. Igwa bweka Notebi oyo omoete. Mwanyeruseti. Nabegete mpaka chinchigiri. Akabeka mpaka Erinde nakobugia chinchigiri buna chinchigiri, omosacha. abanto barunchera. Ee, bionsi nabibegete notebe ng'a ng'omobekerete. Ng'omobekerete. Nabo ngoteba bono. Ekero abagaka aba bagoteba mokungu tari mogambi, na omokungu oyo ochire mpaka onyomire, oretire omokungu igaa nyomba boisera, mpaka okinirie egesaku oroche chisokoro echi chikaransete igaa, tokweaka egekuba naintwe na abana b'omokungu omonda, ntogoikaransa birogo ebi totebe na mokungu tari mogambi. Are koba taba mogambi, oisere are komotebia, We, genda karue omochie oyo. Lakini okoba arenge omogambi akabeka ebiore, akabeka ebi bionsi, tokogenda osukie na mokungu takoba mogambi. Egia kabere, karatiga, karatiga tori gamba. Amanyete egasi y'obokungu kamiri. Iga arenge omokungu enting'ana. Nkiagobekera egobi Nonya igwa, nonya ekero nyakundi aiboretwe, nyakundi otarenge manyinga oisera, Lakini oisera nabanchete omokungu oyo onkonyire akamo akamoereria akamoereria abarende karenge agaka esegi na amang'ana nabete abwo. Lakini rende Tiga nkore omogambi nare gokwanera, tiga nkore omogambi nare gokwanera. Omanye kobwata omonto okorokwa Murang'iti. Na ebukunga yaito ngochiere komobekera chidebe chiria na nenting'ana, morang'iti gusii igaa mbarabwo barwanete barwanetie omosongo, morang'iti noo arenge. Intwe abagetutu twarwanete tokaibora omo omwaka okorokwa Otenyo, eeh Otenyo Bono rende intwe Omomura bw'omokungu omong'aini, enting'ana ekorokwa Nyagontuga, nere oyio Otenyo. Tokorere iga etware goteba ching'ige ekero chi'omogusii. Intwanya gosiara omokungu na tagocha amo gocha gokinia ekegusii giaito. Nonye naboigo, amaiga aria atato enyongo yare kobekwa igoro, enyakaruga yare kobekwa igoro. Omosacha ore koruga, mbora na omokungu ore kobe koruga enyongo ere ama amaiga atato. Chisira echi isato chi'omogusii. Chi amaiga aya atato omogusii, omonto omotang'ani ore konyamoreka ore koruga nomokungu. Ah, monto otabwate ng'ombe konyuoma arenge kare? Hakuna. Monto mosobo mwana monyaroka atabiarire ororo asoke ng'ombe, bamura nkonyuoma barenge? Ee tata. Ng'ai bakorusia chiombe? Goika babogori ritimo bagenda sigisi koiba chiombe, gose bomanyi, gose eyio, bamanye gocha konyuoma. Okay. Bono, Chiombe echi ne bono, chi'omoiseke chiare. bas, Chiombe ne bas, chi'omoiseke. bas, bono, bogambi Abwatire nse aa bono. bwana koba, naende mbokoba ase abakungu, abakungu na abaya baito, nabwo bare magega aito, omokungu gaakire ekerori kabisa akurire, omosacha akoba charged, obe omogambi kamiri rirorio obogori ritimo omonye gochia motwe. Lakini tari mokungu oyo ogochia gotang'anera omosacha ng'a ng'a irana magega, iminyoke gochia motwe aria. Omokungu ere iga akwaka ekerori, Buna osagosaga esegi kayabete, abakungu ebatebetie abasacha ng'a toe chiganchwa tobeke tobe abasacha mwa abasa ng'aki abasigisi batokora iga batokora iga toe chiganchwa tobeke, abasacha bachia abakungu bacha goteba tobae Abwo ogoteba chiganchwa abakungu eh, bare abasegi. eh, abakungu na eh, Naende eh, omogusii eh, natebete naki bakungu mbaya Menu ya menu ya abasani. abasani. Onye emenu ke ko ko menu ya abasani. Eh, Ko igo Ko. omokungu omuya omanyete ne ekeng'ese kia Gari. kia ki'ogokwana okwo Gaa kebe kebe kegori Igwa- Gari njanya gotara Nyuma ntarachi abwo. Gari njanya gari njanya gotara gari njanya gotara etabwati betiri. Nyuma ntaragenda. Betiri. Bakungu mbaya. Nyuma ntarachi abwo. Omokungu omong'aini noyo ogokunga. Bono oyo nyakundi agototebia omokungu oyo iga arenge omong'aini. Aya, amaiga aya atato, iga ere buna bono ekerogo eke nyikaransete namagoro atato, omokungu onya goikaransa. Ngoikaransera are ekerogo ekere eki'obogambi. Aya, ekero eki'obogambi. Kogocha ng'a omokungu muya, Ngoikaransera are. noyonga bokana obotingire, kobageni bacha bwang'usu bwabugigwa. Na mokungu mobe noyogotaa nenguba yaye yakora ki? Yataa. Enguba gose engobo? Engobo yaye yataa. Bono, aya tiga, bono iga ere ng'a ase onyakundi ogochia gwasirera ake obong'aini, ntorakana ng'a abakungu mbari bang'aini. Nabang'aini arakwenore nonye ore omokungu ase engencho abasacha mokoimokereria igoro Ogoteebia, Gwekora ng'a toigweti kwanyabwati. Bono abakungu na abang'aini otatiga gese. Korwa baba abagambi bakabekirwe, totebie korwa bakoro totebie moka ng'a obegetwe obogambi. Nonya nkorwa Ebibilia totebie ingo ase Nyasae aagete amaguta. Debora. Eh, Debora agaakwa amaguta. Bono seito, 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 onya seito. Tiga mbateebie inaki inamwakwanire, mwakwanire buya sana, naende nare koba omokungu igaa, nare kobeka egento nare ekeng'ese nare korusia ase onsi pi mwakwanire, nare korusia naki abasacha na abariri, abakungu na abang'aini. Mbora nabo bateba, na omokungu nabo ateba, na omokungu omong'aini omokungu abakungu na advisors igo ekero okoba advise tiga ore omoriri sana. Onye kogosaria onye tomanyeti gento nario tagotumia naende advisor omosemia Nosemia omonto otabwati semi. Omonto obwate chisemi Nere ogosemi. nere okogania chisemi. Buna bono ekero rende omong'aini, nari nkoboria ntagete imanye ng'a chisemi chiria mbwate nchibwekaine, imanye gochia gochiapply. Bono oyo oyo otabwati semi, iga egarete ng'a ere nere omong'aini kobua ase abande bonsi. Igo, oyo ore omong'aini nere okorigia chisemi chinde. Morari noigwete Bas, na ara bateba ara Aye oria otorigereretie chinse echi iga, chinse echi iga bono iga. Twarenge ase egetwori gi'ogotata igoro y'amaiga aito atato, twaikire engaki tokobeka enachi, ko abwo ankio naende noyanyore ayande korwa ase abagaaka. Rero twarenge nomogaka okorokwa Okari Thompson. Okari Thompson. Ere omoyo akoroka bagende monguru monguru o nyakundi manwa. Korwa nyatie korwa inse. Aya. Nyakundi gose kirera, moche korwa bonsongo omosito, omosito omichira, abasweta korwa manga nyakembene, naende noo tore igaa orosage rwaito rwa Mwanyagetinga Heritage Centre egotoka Manga. Na inche nomorari oo, Nyakundi isiko, omonto gichana, gichana bw'omwando, omwando bw'onuncho, ange kande. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee.